Tuatahi ake, uaua ana ki te nuinga o tātou te whakamāori i te kaupapa Whānau Ora, engari ko tētahi o ngā pou o te kaupapa ko te whakatū kaiārahi hei āwhina i ngā whānau ki te āwhina i a rātou anō. I whakapiri atu mātou ki te ratonga Whānau Ora o Te Oranganui i Whanganui mō te katoa o te rā nei, ā, i reira mātou ka tūtaki atu ki ētahi tāne Māori tokorua e takahi ara hou ana hei oranga mō rāua me ō rāua whānau. Kia tahuri ake tātou ki a Irena Smith. Kei te whai a Tāne Puru i te ara tika, te ara pono. I'm training for work, my dad is good and my daughter's good and I'm getting better. Heoi nā āna mahi hē kua mauheretia a ia mō te hāwhe o tōna oranga. I was being fake because I was being on drugs, alcohol, violence, gang, I was a I was a fake person. Ko āna tamariki i rongo i ngā pānga o ērā mahi. Kia ora. If I keep going to jail, then I must love jail more than I love them, because I'm always in prison. So they wrote me those letters, they broke me, and yeah, they broke me so I had to do what I had to do to get back to my daughters. Ko te āwhina a Te Oranganui me te kaiārahi whānau kua huri ngā whakaaro o Puru. Recognising who I am, my heritage, my culture, who I am and my family, I know who I am now. He pērā hoki te hīkoi whakahīhī a Ian Watson, e aro nui ana ināianei ki tona hauora. I've come a long way in the last year, I've lost 5 kgs so over that time I've competed in two triathlons which is something I never thought I could do. Kei te pāngia a Watson e te mate huka. Kua hihiri ake te ngākau ki te tiaki i a ia, mā reira ka tiaki hoki ia i tōna whānau. It's taught me to reevaluate myself, you know, of what kind of person I really am, not what kind of person I was, and yeah, that's that's what I like about this place. Ko Tariana Tūria te kaiwhakahaere matua tuatahi o Te Oranganui. I taua wā i tīmata ngā whakaaro mō Whānau Ora, ināianei kei te puawai te kaupapa. This approach has has worked for us and when we have a look at some of the outcomes achieved by whānau then there is clear evidence that working in a whānau centred way can make a difference and it's just about making having that workforce because the need is great. Ahakoa kāore a Whānau Ora i te tino mārama ki te katoa, ko te whakaaro kē hei tā tēnei pou whakahaere, tāria te wā ka tino kite i ngā hua. To be able to make change in some of this dysfunction, like, you know, across some of the statistics, is gonna be about years. It's not gonna be about months, it's gonna be about decades. Kei roto i ngā ringaringa o te tangata tōna oranga, engari mā te whānau tonu ia e āwhina, e tautoko. Irena Smith, Te Karere.